Feliz anochi, feliz djaranson y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Un placer di por ta saludando bo bibo directo for di nos hogar. Danki pa ta den sintonia y danki pa tanto interes pa ta asina den sintonia di Na Cas cu Edjean pa otro conversacion hopi interesante, otro conversacion cu awe mi ta sigur na final bo lo bay keda sinti inspira, motiva y cu probablemente durante e conversacion bo ta bay siña cosnan nobo cu kisas bo no tabata sa. Na esnan cu ta mirando cu tabata tey presente siman pasa den e concierto intimo cu nos a presenta akinan mes na na mi cas, djaweps y djasabra, hopi danki pa tabata tey, tabata ratonan hopi agradabel y y manera cu kisas algun di boso sa nos ta bay ripiti e concert aki mañan anochi akinan mes. Nos ta keda transforma e espacio aki pa haci cosnan creativo pero cosnan great tambe. Manera ku bo sa e ta un fundraising tambe pa Fundashon Go Cultura. Solamente algun hende por eksperensiá esaki. Chris Cross, gitarista huntu ku mi lo presentá mas o menos tres ora di baladanan di tur tempu pa asina esnan ku lo tei mañan anochi akinan por disfrutá. Djaluna nos no tabata tin programa, lastimamente nos tabata tin supose tin Animal Rights Aruba pa asina nos kombersá ku nan ya ku djaluna tabata Dia Internashonal di Bestia, pero sí nos ta pendiente huntu ku nan pa nos por skohe un otro fecha durante henter e luna aki pasobra manera ku nan a bisa mi ta henter e luna aki ta luna di bestia. Manera ku bo sa djaluna ta tin lokura pa hopi hende, Facebook tabata down, Instagram tabata down. WhatsApp tabata down, dus mi di no, pa mi bai riba YouTube, pa mi bai pasa riba YouTube su so, por ta no ta tur hende ta bai wak e, pasobra nos ta riba YouTube tambe. Just buska mi page riba YouTube, subscribe y bo por wak e riba tambe. Dus ora nos a dicidi hunto cu Animal Rights cu nos ta scoge otro fecha. E ultimo dianan aki bo ta wak e, por ta den un otro shot riba e mesa mi ta scuchando Un album aki di Jossie Brokke di tempo ku el a kumpli 50 aña den farándula. Mi tabata skucha un di su promé LPnan di aña 1980, un di LPnan di mas great ku mi a skucha di un artista lokal kinan. Pasobra manera ku bo skucha un homenahe speshal ta bai wòrdu hasí na honor di Jossie Brokke. Ku e aña aki ta kumpliendo 65 aña den e mundo di entretenimiento. E e notisia aki a kuminsá plama ya desde wikènt kaba, dus nos ta invitá boso pa keda pendiente pasobra esaki lo bai bira un tremendo homenahe manera ku mi a skucha ta ta hopi hopi ta e artistanan ku lo bai uni nan mes na e anochi di gala aki. Mas durante e luna aki mi ta kere bo ta bai haya mas informashon pa bo tambe por eksperensiá e homenahe aki dediká Na e Bos di Oro di Aruba, señor Jossie Brokke, cumpliendo 65 aña den e mundo di entretenimiento. Si bo haya mi invitacion via WhatsApp of si bo wak riba Facebook, bo sa caba cu awe mi tin un colega artista como invitado den Na Cas cu Edjean. Un persona cu mi a conoce varios aña pasa, un persona cu mi ta considera un persona multitalentoso, pasobra cada biaha cu mi tope, conversacionnan cu nos tin, Ta inspirá mi, ta motivá mi i ta pone mi pensa hopi mas leu. E ta un artista multidisiplinario, e ta un artista kontemporáneo, e ta un produktor, e ta un curator, e ta un sineasta, e ta un persona ku a biaha rònt di mundu representando Aruba, representando nos hendenan, pero ku su arte Pa asina e por no solamente ta riba e plataforma local, pero riba e plataforma internacional, e plataforma mundial, semper pushando pa logra exito, pero semper pushando tambe pa duna otro artistanan un oportunidad pa nan tambe por no solamente expone nan talento, pero tambe sigui desaroya nan talento. Mi invitado di awe ta mi amigo Nelson Gonzalez. Con ta cu bo, Nelson? Bon bini. Bon nochi, Elgin. Ke placer pa mi sinta na bo cas cu un presentacion asina nice. Eigenlijk e introduccion cu bo haci di mi e ta e mesun gevoel cu mi ta sinti pa bo. Pasobra mi ta corda cu prome biaha cu mi a topa bo tabata na Cas di Cultura den un concierto ama ama bin pa un exposicion na Instituto di Cultura. Promé ku m'a pensa ku Aruba lo tabata mi kas i ainan m'a wak Elgin Semeler pa promé biaha. I despues un newspaper ku a sali fo'i di un folder basta aña pasá. E ta un kantika ku bo a graba ku mi kasá, so for di e momento ei mi ta un fan di bo, un admirador di bo i e mesun gevoel. Bo a kòrda mi di algo di hopi aña pasá, Nelson. Sí, sigur ku sí. Kiko, binti aña pasá por ta? Ongeveer, sí. Mi ta kòrda e kanshon yama E Secreto, nos a grab'é serka serka Franklin Granadillo, mi ta kòrda e anochi ei kla kla. Sí. Nice, nice. Ta, Sí. ta, ta algo ku pa un rato mi a lubidá einan, pero ki ora mi topa Tuesday sí mi ta kòrda e grabashon einan. Kon ta ku bo? Tu A kos mi ta ta bon? hopi bon. Sí. Mi ta contento cu e sensacion pandemico e ta saliendo for incluso di nos lenguahe. Correcto. E ta basta di hustifica tur e handicapnan social cu e palabra pandemia. Nos tin cu cuminsa biba y ta pensey mi ta hopi bon. Pasobra locual si mi por saca afo di e tempo special aki ta e concepto de de reinvencion unipersonal, e concepto de reinvencion como profesional, pero tambe un concepto de reinvencion como sociedad. E ta un un oportunidad unico mi ta kere cu nos tur a haya den varios nivel pa reinventa y y tin cu haci uso di e oportunidad y tin cu no. Pero prome cu nos sigui conversa pa esnan cu ta mirando cu kisas no conoce bo mucho bon, cu por ta a yega scucha bo nomber pero no sa mucho bon kico bo ta haci, Mi ta desea bo duna nan un tiki un introduccion cortico di ken ta Nelson Gonzalez. Wel, a mi a hui fo'i mi mama su cas hopi trempan. Ba hui, ok. Sí, con por laga, pasobra mi ta bin fo'i di un pedigrí cultural venezolano. Mi mama tabata un cultural mediator, mi omo tabata un kunstenaar cu a crece den e doctrina surrealista hunto cu André Breton y Jean Arp y tur e clasico artistanan, mi tio welo. So, ora m'a decidí bira un artista, m'a pensa ku Venezuela no tabata mi kas, paso eigenlijk mi no lo por a mi no por a logra wordo mirá dor di mi talento, sino dor di e pedigrí kultural. So, m'a kore rònt Europa ku mi kamera fotográfiko. I kuantu aña bo tabata tin? 20 aña. Ok. I na aña 2003, hunto ku Glenda Heiliger, nos a funda San Nicolas Foundation for the Arts, SINFA. I previamente na aña 99 mi tabata kinan, aña 2000 mi tabata na Kòrsou. So, e ta 20 aña di produkshon artístiko, mitat di mi bida den Karibe Hulandes. I for di eskasedat di oportunidat pa industria kreativo ku tabata tin kinan, m'a turne den un posible positif kambionan pa mi i esei a diversifiká mi karera komo un visual artist, ku ta mi edukashon, komo un persona ku a duna lès di de fotografia, pasobra m'a studia fotografia. Ku a durf di lansa un programa di televishon na San Nicolas, San Nicolas TV, tabata un konsepto basta guerrillero pasobra na e momento ei mi por a huur airtime di dos TV station den mesun dia den e mesun kanal i ora e tabata un manera un manera pa bora un sistema, krea un kadena nacional i duna atencion San Nicolas na aña 2008. So Ban bisa e multidisciplinaridat ku ta karakterisá Nelson ta resultado di e kondishonnan di biba den Karibe Hulandes. Awor e kambio einan di di sali for di un kultura di un pais ku ta ku ta praktikamente nos bisiña pa bin asimilá i integrá den un kultura karibense, kultura kaminda pa semper tabata tin asina hopi influensia europeo, karibense, amerikano, etcetera. E tabata un shock pa bo of toch wel bo a adapta hopi lihé na e cultura di Aruba, ban yam'é asina? E tabata e tabata un proceso masha pret mes pasobra mi cas tabata na Seppenveldstraat, San Nicolas, y ora mi a habri bentana di mi baño y mi a wak tabata tin e caya di Biblioteca Nacional, Oil Refinery, Laman, i Sero Santa Ana. Korekto. Anto e legislashon ta bisa ku si mi wowonan ta alkansá e otro kosta e ta belong to the country mas pegá. So mi tabata sinti by law i pa elemento visibel, mi tabata sinti na Punto Fijo, na Venezuela. Pero ora mi tabata bira y mi tabata scucha cuater diferente idioma, 70 nacionalidad interactuando na San Nicolas, m'a bisa, esaki ta e lugar unda mi kier ta. Esaki ta e lugar unda mi ta sinti cu mi por fit aden, pasobra pa mi tipologia, pa mi lenguahe, pa mi fisico, pa mi color, Pa e background cultural, San Nicolas tabata un excelentisimo experimentador pa mi. Pero pues e tabata toch wel algo Sí, cu no a tabata a a shocking, a mas sinti cu mi a Ok. yega na mi lugar y tiki pa tiki hende a cuminsa reconoce mi como un local San Nicolasero. So, mi ta papia cu e ta un relacion den dos direccion. E comunidad a ricibi mi y ami tabata dispuesto pa worde ricibi dor di e comunidad. So. Y dicon specificamente riba dicidi di establece bo mes na Aruba? Dicon por ta na Curaçao, dicon na Boneiro? En principio tur cos a sucede un tras di otro. Mi ta kere cu si mi no lo a conoce Tuesday, mi casa, y cu e prome baby a nace, y despues e di dos, y despues e di tres, binti aña no lo pasa, no lo pasa na Aruba. Pasobra tin biaha mi ta sinti den un sensacion claustrofóbico, paso ami kier expande mi mes, y ami no tin muraya pa colga trabou na na Aruba. So nos no nos no tin galeria, nos no tin un museo, nos no tin infraestructura, nos no tin mercado de arte. So yo rei reinvencion riba reinvencion, mi ta kere cu si no tabata tin un link social, infraestructural pa construi un famia na Aruba, mi no sa si Lo mi bo lo no tabata kere kinan. kinan. Pero Pues si. e tempo ey cu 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 inicialmente bo tabata cuminsando bo relacion cu Tuesday, cu por cierto tambe ta un creativo, un actriz fantastico y un persona cu pa semper tabata tin habilidadnan creativo hopi profundo. Si acaso por ta eri esey des topa Tuesday drenta un relacion cune, no ta e caso, bo lo ta riba un otro isla. Pero bo tabata sinti un tipo di responsabilidad, pasobra bo a menciona no tin museo, no tin, ban pone e industria creativo no ta desaroya manera mester tabata, bon ainda no ta. Bo a sinti un tipo di responsabilidad como artista pa bay Inicia cu esey pasobra bo a cuminsa cu un programa, por ehempel, San Nicolas TV. El a bin, el a bin despues cu ma, e tabata casi un acto psicomagico scoge Aruba como mi cas, no? Y esey a sucede na aña 2003. E tabata casi un ritual de iniciacion, cu mi ta bisa, ya, Ami ta kinan, mi ta bai keda kinan, i si mi ta keda kinan, mi ta bai hasi tur kos ku ta posibel pa mi por integrá mi mes i generá kambio. So, den e proseso. Generá kambio pa bo i pa bo i pa komunidat? Generá kambio ku ta kuminsá for di mi mes i ora esei ta manifestá den mi mes, ami por ofresé otro. I esei mi a kuminsá hasi. Esei mi a kuminsá hasi for di Sinfa, Pasobra esei tabata e institucion cu a coge mi y a duna mi un spacio pa mi por a perform como como artista multidisciplinario y tambe como un persona cu ta fascina e procesonan social. So aynan ya tabata tin un prome engagement. Y despues cu e tempo, exactamente na aña 2008, a lanta Art Rap Foundation y esei tabata e decision definitivo cu mi lo keda na Aruba. Art Rap Foundation a worde forma door di Tuesday, ami y Andre Legrand y nos a pensa cu Andre cu su background musical, Tuesday cu su background teatral y ami cu mi background como kunstenaar nos por a crea proyectonan integral. Nos a yega basta leu te ora nos a cuminsa confronta e handicap di financiacion, e cambio financiero di Aruba y mas sin embargo nos a sigui opera como fundacion y como un legal figure di Bo a Bambisa. mira, mi ta kere orinnan for di un un principio, un link hopi hopi fuerte entre arte, creacion artistico, expresion creativo, expresion artistico cu desaroyo social y desaroyo cultural. Bo pa bo e tabata Hopi kla desde un principio cu tin un link hopi fuerte entre En esaki? esencia, en esencia si un sociedad no ta evoluciona, su cultura, su arte y tur su expresionnan no ta evoluciona. Y e razon di esey tabata com mi kier bisa cu si mi formacion como pedagoog cu ta erbij na mi desaroyo como artista, no tabata tambe den un ADN pa por implementel, implementa den diferente contexto. E persona cu ta studia pedagogia no mester ta dilanti un local dunando les, pero e por ta diseñando proyectonan cu ta haci engagement entre gapnan cultural. Y esey ta locual eigenlijk a duna mi un relativo empowerment pa mi por a implementa e posibel cambionan. Pero si nos ta wak un un desaroyo cultural, no ta divorcia di un desaroyo social. Paso tur esey ta expresion di sociedad mes. Y awor ja, m'a descubri cu emergencia ta impacta riba e hende, e hendenan por descubri nan talento, despues nan por siña un ofishi y despues nos por yega tecnifica esey. So, e ta un work in progress cu ta cuminsa for di un elemento esencial cu ta formanan pedagogico di crea brug entre gapnan cultural. Y e ta cuminsa for di idioma, e ta cuminsa for di music, e ta cuminsa for di gastronomia, e for detayenan cortico, chikito, daily rituals. Y esey, un muestra duidelijk di esey, tabata e plan cu hunto Glenda Heiliger nos a haci na Sinfa. Por ehempel, celebra un dia di Betico, cu ta cay den temporada di Pasco, pintando webo di Pasco cu cara di Betico. So, ta haci engagement historico, cu, so, e tabata manera un playground social, San Nicolas, pa por estimula procesonan creativo den sociedad. Y ey nos por visualisa cambio. E procesonan aki, mi por mira cu no ta importa e edad cu e persona ta wordo exponi na stimula su creatividad, etc. Pero mi ta imagina cu, segun bo formacion pedagogico, ta mas eficiente ora cu bo ta exponiendo muchanan cu ta lantando, pasobra nan por ta bo ta formando ciudadanonan mas prepara, mas consciente, mas motiva, etc. Di con ora na Aruba y abo a travel mundo, a viaha rond di mundo, mi no sa si bo ta mira similaridad na otro paisnan, kisas otro islanan den Caribe. Di con ora na Aruba hopi biaha durante tur e añanan aki, esnan cu tin cu tuma decision, no ta mira e importancia den e valor di e sector cultural of e sector creativo, segun bo experiencia? Bon pregunta. E filosofia mas directo cu nos conoce ta bisa cu tur proceso ta cuminsa di mucha pa por genera un cambio den futuro. Esey ta den un estado normal, no den un estado di insolacion caribeño. Nos tin cu cuminsa educa adulto prome. E adulto cu tin cu tuma decision over di destino di muchanan. Pasobra nos ta topa y nos ta confronta cu diferente situacion. Un colega di mi, Lydia Wever, a conta mi cu un studiante di dje ta yora na porta di su balletzaal. Y el a puntr'e, di con ta yora? Mi mama a bisa mi cu mi tin cu bin. Y mucha y a Lydia Wever como docente a bisa, pero bo ta akinan, ban enjoy e les. Y el a bisa, no, ami no kier ta akinan, ami no kier ta un bailador, ami kier bay pinta. Pero mi mama ta forsa mi pa mi bin akinan. So, y awor como adulto, cu e chip, cu tur cambio ta sucede, for di mucha, e ta, no ta cuadra cu e realidad di Aruba. Pasobra, e adulto mester por comprende e imaginacion, e imaginario, e necesidad di cada individuo pa por haya locual e individuo ey tin mester. Semper mi tin un lema como pedagogo: si educacion ta obligatorio, mester ta ideal. Bo no por impone un sistema educativo si no ta ideal. Y con ta ideal? Ta ideal, ora e pedagogia tin e capacidad di bay di forma reverse, unda e mucha ta siña e docente kico e kier. Y e docente ta dun'e locual e mucha kier. Y basa den su kier, un sistema reciproco di formacion ta cuminsa. Y awor e mucha, den su harmonia integral, por bira un arkitecto no by option, sino by choice. Heart. Yeah, by heart. Ok. Den bo caso, como mucha creciendo, abo ta tin oportunidad nan di por a desenvolve bo mes artisticamente, manera bo ta desea? Si, incluso a haya un overestimulacion creativo. Door di bo entorno, door di bo Door di mi famia. Entorno. So, mi biblioteca mas directo tabata lesa Kafka, lesa Dalí, lesa over di surrealismo, paso tabata parte di cultura familiar. Tabata e bukinan cu mi omo ta manda di Paris pa bin Venezuela. So, igualmente, y esey mi kier bin back pasobra e ta un punto importante. Na momento cu mi a decidi descolonisa di mi cultura venezolano, mi no a bin Caribe, ami a bay Europa. Y mi a bay Europa paso tur cos cu mi a wak den buki, mi kier wak den real life. So, y no unicamente esey, sino ami patras di un camara cu tambe mi a siña fotografia, tuma e portret ey. Pasobra e tabata manera un colonisacion door di e cultura occidental di arte. Y e literatura tambe. So, den e caso di mi, mi yunan ta hopi creativo. Esey ta normal. Y esaki ta un anecdota cortico. Scol ta yama mi, bo yu ta haci straño. Ah, si, mi tin cu bin. So, si, juffrouw, con bai. Si, bo yu ta haci straño. E ta lora riba flur y e ta lanta, e ta laga su curpa cae y e ta lora atrobe. Y ora mi ta puntr'é, Pero Egon, ki bo ta haci? Sorry, juffrouw, I'm doing a performance. So, mi yu tambe a crece den un sistema di estimulacion. This is a real life story, sa kita? Sí, sigur cu sí. Incluso, scol ta yama mi, bo yu no ta bai over. Dikon mi yu no ta bai over? Sí, paso el a hasi un tèst ku ta masha importante mes. Bo por mustra mi e tèst? Mi ta wak e tèst. Sí, wak. E mester kaba e forma. Laga mi wak e forma. E forma, ami, ami ta wak e forma, pero ami ta wak un, un outo, un outo, un cartoon di un outo. Mi ta bisa, ya, el a kaba e forma. Sí, pero e no mester a traha di esei un outo, mester a traha di esei un telefon. I ora mi ta wak e telefon, ta un telefon di disk. So, mi yu ku a nase na aña 2009, e nunka wak un telefon di disk. So, e eksamen ta asina update, ta asina bieu, ta asina ortodokso ku e mucha no ta rekonosé e forma ku tin ku kaba. I ora mi a bis'é, wèl, si bo ta pone por lo ménos un blackberry einan, e ta bai pinta e lèternan i tur e kos. So, e konfrontashon den un sistema edukativo ta bisa bo ku tambe El empowerment di educacion di un individuo ta bin fo'i di cas. No, no, no ta repons, no ta responsabilidad di e sistema educativo. Pasobra eigenlijk e sistema educativo ta pa corta tur creatividad di e mucha. E no ta individual, e ta, e ta plural. Si bo mester compara e situacion riba e isla, e situacion di enseñansa, e situacion di nos sector, mi ta bisa sector pasobra ya, nos por papia di industria creativo, pero ainda nos tin cu keda concientisa bo sa kico ta industrianan creativo. Si bo mester compara e situacion na 2003, cu bo a yega, pa 2021, ki cambionan bo ta mira? Ni un cambio. Si bo ta, ok. Ni un cambio. Mi kier a puntra Ni un si bo a cambio, mira pasobra cambio. mi yu ainda ta sigui conta na euro. Su, su, su bukinan di skol ta bin na euro. I muchanan bistí hugando ku sneu. Ok. So, ni sikiera pa identifikashon kultural e mucha ta siña ku lokual, lokual nan ta instruí na skol e ta aplikable den real life. So, ni sikiera, ni sikiera nos a yega na e punto kaminda e bukinan ta papia di Aruban Guilders, de Florin. So, pa nan edukashon ta algo eksterno. Antikultural. So, e mucha tur kos ku ta siña na skol, e ta e no ta pone den práktika pa nada. E sistema di AV Lezen mi ta haya ku ta e sistema mas deformador. Pasobra AV Lezen ta un sistema ku ta pone e mucha pa rindi un kantidat di palabra den un tempo. I e sistema ta bisa ku e mucha ora bai association ta wak esei ta un tripod, esei ta un light, esei ta un lamp, e ta hasi e asosiashon i tur kos ku el a siña den e idioma ei ta bira realidat den su mes. Pero ken ta papia hulandes kinan pa por hasi el insight ku e mucha ta instruí na skol? Asta e sistema ku ta laga e mucha bai over o no, e ta antikultural. Paso kuantu hende ta papia na kas na hulandes? Surinameños, hende ku a bai na Hulanda òf hulandesnan. Ku ta un grupo I e ta un grupo relativamente resumí. chiquito, sí, korekto. So, un sistema edukativo ku ta dependé di un implementashon kultural no ta klòp na Aruba. I awor situashon, esei ta duidelijk loke bo a menshoná. El a resaltá den vários e kombersashonnan ku mi tabata tin te ku awe, desde mei te ku awe. Pero e situashon awor pa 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 e kreativo lokal, komparando ku e dia ku bo a yega pa awor. Wak, ora mi a yega akinan tabata tin mas desaroyo ku awo. Pasobra ora mi a yega akinan, mi a topa ku un studio eterno, full running, Studio Eterno di Osaira Muyale, kaminda Renwick Geronimo, Elvis Lopez, Alida Martinez, Bienal de Venezia representando Holanda Remy Heumerman tabata akinan. Aña 99 pa aña 2000 Aruba tabata briyando mundialmente den arte kontemporáneo. I esei tabata un di e promé motornan ku a bisa, ya, e ta un isla chikito, pero tin un movimento di arte kontemporáneo sólido. I esei ta un handicap i a la bes nos por bisa ku ta un plus point. Pakiko? Paso e edukashon ta oksidental. E hendenan ku kier eduká nan mes den arte i den arte kontemporáneo nan mester bai Hulanda. So, Ora nan bin bek, nan ta bin bek ku un brainwash di un sistema di produkshon artístiko kontemporáneo ku ta den un realidat hulandes, europeo, no karibeño. So, ta p'esei bo tin top artistanan den un lugá asina desprovisto komo Aruba. Kom nos tin artistanan komo Alida Martinez, Glenda Heliger, Osaira Muyale, Elvis Lopez, ku nan ta top mundialmente ora nan ta presentá nan trabou, pero nan ta biba den un isla kaminda nan no tin sinergia ku e sosiedat. Pasobra nan a wòrdu formá na Hulanda i nan a bin bèk Aruba pensando ku nan por generá un kambio, pero esei e kambio no t'ei. Bo ta kere tambe ku tin di aber ku kisas un gran parti di komunidat pa kuminsá no ta komprondé kiko ta arte kontemporáneo? Mi ta sinti ku e komunidat no ta komprendé kiko ta arte kontemporáneo, pasobra nos ta biba den un sistema di aturdimentu ku no ta laga e hendenan outodesaroyá. E no ta un problema di arte kontemporáneo nada mas. Mi yunan ta bai karate i den e grupo di karate kada biaha tin ménos mucha. Kada biaha tin ménos mucha. I den e último les tabata dos mucha i mi dos yu hòmber. So, mi ta papiando ku e krísis ta bai den tur sektor. I no solamente e sektor kreativo. Sí, e sektor kreativo ta un ku por generá e kambionan. Tanten e gobernantenan, lamentablemente den otro sistemanan sosial no so mester di e polítikonan, pero na Aruba, ku 120 mil habitante i tur hende ta primo di un minister, nos mester di e polítikonan. Paturgos. Sí. Ki kambionan grandi abo ta bo ta sinti ku òf no? Promé ku mi hasi e pregunta ei, na e e ban yam'é e e e viewer komun i koriente ku ku ta djis komprondé músika, ta komprondé un un ku un pintor ta hasi un ta pinta un pintura, ku un eskritor ta skibi un buki. Ki bo por e e e kon bo por splika e viewer ei kiko ta arte kontemporáneo di un manera masha simpel? Si nos ta bai den e forma mas simpel, arte kontemporáneo ta tur kos ku ta susedé kronológikamente den e tempu ku nos ta bibando. Ok, ba usa un palabra kisas grandi ku ku mi ta komprondé kre ta kronológikamente. Ah, den e tempu, den e tempu ku nos ta bibando awor aki. Tempu moderno. So, tempu moderno. Ki ni sikiera ta moderno, e ta kontemporáneo. Korekto. Pasobra e tempu moderno a pasa kaba. Pasa kaba, si. So, básikamente nos ta papia di un bloki di tempo, pero tambe nos ta papia di e e uso di e elementonan ku e tempo ei ta trese. So, arte kontemporáneo a wòrdu konsiderá kontemporáneo for di e momento ku e artista por a usa un espasio kompleto pa krea un sensashon di algo i no únikamente keda den e bidimenshonal ora e ta implementá ku video, ku básikamente ta un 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 resultado di un industria di TV i di movie ku a yega aksesibel pa e hendenan. So, e kambionan den arte a kuminsá for di e kámara fotográfiko. I ora i si awoki mi tin un aparato ku ta krea un kopi di e realidat asina bunita, pakiko mi ta bai forsa mi mes pa logra copy esey si mi tin otro aspectonan di sensacion, emocionnan, imaginacion cu yora mi no por crea cu e aparato ey cu ta cu ta cu ta copy e realidad, pero awor aki mi por crea un realidad for di un mundo imaginario, etereo. So a duna, arte contemporaneo a duna e sociedad un empowerment pa crea visionnan nobo. I ki kambionan abo a mira, kambionan palpabel, kambionan ku bo por papia di dje, ku bo a mira ku arte kontemporáneo a a a generá, a okashoná durante bo añanan di eksperensia komo artista kontemporáneo? E pregunta ei mi tin ku pone den konteksto pasobra tin un mundo pafó di e isla i tin un mundo den e isla. I e grens ta tur e kilometernan ku nos por pone entre un kosta i e kosta. So, arte kontemporáneo den un realidat latinoamerikano tabata un dokumentador di e sosiedat unda e sanger, e violensia, e problemanan finansiero i tur esei a parte a bira parte di un sistema dokumental di esei. Den e kaso europeo a bira e e residual lokual ta resta Despues di un sociedad di tur e excesonan y de tur cos poni aynan, prome mundo. Na Asia tambe ta ta dor como a bisa bo caba cu ta un documentacion y un reaccion di tur locual no ta bira accesibel pa e sociedad, Asia tin un arte tecnologico masha halto mes. Pero den Caribe ainda nos ta riba e poeticanan de insolacion. Con ami ta wak Corsou fo'i di un mundo imposibel na e otro banda. So, akinan nos a genera diferente poeticanan, diferente motivacionnan pa crea arte cu ta basa den un concepto isleño, den isolacion. Y ta p'esey no ta marca ningun evolucion creativo. Y ta p'esey mi ta hopi critico. Awo, locual por genera un detonante, mi ta wak e caba. Y cu respet mi ta bisa, fo'i di e momento cu mi a wak un di nos estrella di musica, como Gion, ta traha un bachata, a mi a bisa, finalmente un hende a comprende algo. Bachata a bira patrimonio di humanidad, despues di ta e musica di e prostitutanan dominicano en Europa. So, si e sistema mundial a autentica esey fo'i di e baho level social y a a a subi na e nivel cu a bira un musica cu ta representa un cultura y aparte di esey un idioma mucho mas amplio cu papiamento, e artistanan parásito, mi ta bisa esey, e ta un concepto productivo, no negativo, cu ta bay den un mundo cu ta mas visibel pa e por ta visibel. Esey ta el spin-off cu nos mester. Mas Gion cu ta traha bachata y cu nan por exporta e vivencia di Aruba den otro idioma y den otro genero musical y den otro contextonan. So, ami ta un artista parasito tambe, pasobra mi a bay te na Sur Korea pone huevo rubiano y banda. Y ami a bay te na Merca, mi a bay na Republica Dominicana, y na Colombia, na Brasil, na Belgica, na London, y tur caminda unda mi trabou a yega, djis pa pone huevo caribeño aynan y purba di kibra e insolacion. Awor e artistanan kontemporáneo ku bo menshoná nan nòmber, por ehèmpel awor, no? Dus e lokalnan ku ta bai haya un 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 futuro edukashon komo artista kontemporáneo for di un punto di bista mas oksidental. Kiko segun bo nan tin ku kambia ku ora ku e artista ei si a yega bèk riba e isla no tin e disconnect Kompará ku loke el a haya komo materia i komo desaroyo, no tin e no sinti e disconnect ei ku el a bin bèk na un lugá kaminda ku ta pasa loke bo a menshoná awor einan. Kiko lo tin di kambia? Unda nan tin ku bai? Promé nos tin ku papia di e resultadonan. Resultado ta, hende ku a haya un debe pa bai eduká nan mes na Hulanda, Hende ku tin ku paga bou di e mesun midí lokual un ingeniero ta fia pa haya su diploma. Kiko tin ku sosede ta e garantianan ku un ingeniero tin, un artista mester tin ora nan bin bek. No unikamente pa e por perform i pa e por desaroyá su mes, sino pa e por paga su debe i mi yunan por bai Hulanda eduká nan mes. i nan por paga nan debe. Mi ta papia di locual ta mi experiencia personal. Ami a yega akinan cu diploma, so ami no a fia placa di Aruba pa mi bay studia nada. Tur e resto di cosnan cu mi a haci, mi a haci den self education, so ami no a fia placa pa haci nada. Pero ami ta contribuyendo pa e cultura di Aruba sin haya nada, en cierto forma. Unicamente un legal status cu no ta duna mi arte, sino ta duna mi mi casa como Hulandes. So, ban duidelijk riba esei. Sí. Mi yu muhé tin 17 i e e ta bai Atelier 89. I e ta e tin un portafolio masha bunita, no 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 paso ta mi yu, sino paso Elvis i Elvis Lopez i otro artistanan ta bisa, wow, e ta talentoso, e por bai Rietveld Academy. I ora e yega kas mi ta bis'é bo no ta bai Rietveld nada. Ami ta bai bira un komunista ku ta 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 bisa bo kiko bo ta bai studia, no di un manera manera mi ta bisa bo, pero ami ta pone duidelijk. Wak, si ami ta sufri komo kunstenaar despues di tanto rekorido internashonal pa mi kumpra pan na Aruba, abo ta bai, abo kier ta meskos ku mi? So, e ta komprende Korean, e ta komprende Chinese, e ta papia spañó, ingles, hulandes, so, Tin otro opshonnan Tin ku bo otro lo. opshonnan kaminda abo por haya un diploma i tòg bo ta un artista. Paso e no mester e oké di Atelier 89 pa e bira un artista. E no mester e oké di un Rietveld Academy pa e por ta un artista. Artistanan autodidakta den el mundo kontemporáneo òf artistanan komo sientífiko, komo ingeniero, komo arkitekto, komo otro en otro profesionnan ku por duna ingreso den e sistema social aki òf den e mundo nobo ku nos ta wak. Korekto. So, ami ta wak ku mi yunan nan no tin nan no nan no nan no mester tin kas. Nan ta por nan por ta creative nomaden ku nan por biba any place Anyway. pasobra nan ta papia sinku idioma, nan Korekto. tin un profesion i nan por praktiká arte. So, nos no mester un diploma ku ta hasi nos auténtiko den e profesion ku nos tin. Pero foral ami no mester un haya un debe di educacion cu mi no por paga bek. Despues, papiando di e profesion einan, bo ta menciona sufriendo na Aruba pa cumpra un pan, etc. Kon desafiante ta pa bo komo artista pa biba? Pa artista? Abo spesífikamente. Sí. Bon, mi mayoria di nos ta tine challenging, no? Pero kon e ta pa bo? Mi ta bai ta honest. Komo artista ta un kos, komo artista tata di kuater yu ta otro kos i komo artista kasá di un artista ta otro kos. Pasobra si mi kasá tabata un ingeniero ku ta traha na web na Elmar i tur esei, ku e chulitonan ku mi ta traha nos por biba pasobra e tin un salario. Pero mi kasá ta un artista tambe. Tambe, oh. So, ku su trabou tabata na Bon Bini Festival komo komo artista. So, dia ku Bon Bini Festival a sera, Mi kasá no tin trabou, dor ku e no ta figurá den un entity ku ta e no por haya ayuda di gobièrnu. So, e ta asina, el sistema sosial ta asina mal diseñá i esaki ta un krítika di un venezolano, di un rubiano, di kualkier kualkier sticker ku mi kier haya. Latino ku ta bin bisa kon nos ta bai biba akinan. So, sí, Kita bo bo por sticker, pensa by the esei. way? Kiko abo ta konsiderá bo No. sticker? Un world citizen? Ami ta djis un alien ku bai herencia indígena, mi ta akinan. Ok. Pero sí, por ehèmpel, no? DPL, sistema DPL. So, DPL ta publiká e trabounan. So, a wak interactive designer. Wow, esaki ta un oportunidad pa mi. So, ora mi ta yama, sí, meneer, bo por bin aplica. So, mi ta bai yena mi formulario, tur esei, pero ki compania? No, no, mi no por bisa bo ki compania. So, e persona ta tuma contacto cu bo. So, ring, ah, hallo, sí, nos ta di e compania tal. Abo a aplica. Kin ta papia? Nelson Gonzalez. Ah, Nelson, con bai? Wak, esei ta pa saca vergunning di un persona cu nos a trece na Hulanda. So, wak, si bo ta aplica, so e sistema ta asina mal diseñá i asina generalisá den un sistema ku e aspektonan singular ku ta marka un persona bou di e kapa di industria kreativo no ta diseñá na Aruba. So, ora mi ta apliká pa ku mi kuríkulum i mi ta bisa eksposishonnan na Sur Korea, eksposishonnan, pero pakiko e persona aki tin mester si el a biaha henter mundu? Pero esei ta net mi trabou. Korekto. So, Biaha rond di mundu e no ta un status social manera si mi ta bai vakansi. So, e ta un mundu abismatico cu e sistema legislativo no ta klop cu e realidad. Pasobra, ah, nos mester un fotograf y DPL ta publike y ora mi ta yama, hey Nelson, con bai, esey ta pa un venezolano amigo di bo, si bo ta aplica mi no por saca su vergunning, e tin cinco aña trahando cu nos y e ta bo compadre. So, e sistema no ta traha. So, mi no por stimula ningun persona pa bai Atelier 89 studia arte, pakiko? Si e sistema no ta diseñá pa welcome back un talento. Awo, dia ku mi ta spera ku algun minister ta wak esaki i nan ta bisa, Nelson ta papia hopi bruto, pero e ta bisa e bèrdat. Dia ku boso ta komprendé ku industria kreativo por generá tur e plaka ku Aruba no tin, i ora ei nos ta bai bira king and queens di of this society. I einan nos ta bai bisa boso too late pasobra nos a krea plataformanan independiente i ami por monetisá mi mes. E balor di e dokumento ku nos ta kreando awe no tin balor awo, tin balor aki 30 aña ora mi ta morto òf ora bo ta morto. Sí. So, i ora ei nos tin un patrimonio. Pero ken ta subsidiá bo awoki? Duramente sierto industria privá, duramente sierto industrianan kultural, ku hopi problema e fondonan, ku hopi begging and explaining people ku no sa nada di arte, kua ta bo proyekto? So. Ta un com ta ta un conversacion cu nos ta tin prome cu ba yega, prome cu e programa cuminsa. E ta e ta e ta sinti straño no cu e ta un frustracion na na un na di un banda y di otro banda bo ta sinti cu bo tin cu sigui crea pasobra ideanan cu bo tin bo ke haci nan realidad. Pero Dus e ta de hopi desafiante pa bo tambe Orina. Et Kon no bo ta make it happen e Orina? Kiko bo ta hasi pa Sí, ami tin Si ku bo ta bisa hasi kono ku bo no bo no por No. bisa ta oké, pero No, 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 sí, ami tin un agenda masha duidelijk mes. Ami ta biba den Mondriaan Fonds. Oké. Mondriaan Fonds for di aña 2011 a komprendé ku e persona latino aki tanten e ta den un proses verbal den police station paso el a pinta un muraya na San Nicolas, nos ta bai dun'é un premio. So, na e momento ku mi hasi un intervencion di arte públiko na San Nicolas, mi a apliká pa un beka na Hulanda. Y tanten mi tabata duna un proces verbal na police station, mi a haya un email cu ta bisa, Hey, you grant a few euros pa locual abo ta pensa, pa locual abo ta propone, pa locual abo ta haci, mane daña un cos cu a daña cierto aspectonan patrimonial di San Nicolas. So, djis pa bo daña locual a daña, e concepto ey asina malandro, asina radical, ta locual e filosofia Hulandes kier apoya como arte contemporaneo. Marca stigma social cu hende no ta lubida. So, ta pesey bo ta grant. So, despues di esey. Pero pa bo haya grant eynan bo mester a skibi? Aplica. Aplica E via un proceso proces di di aplica aanvraag. tabata dificil pa bo of? E e dificil ta e idioma cu mi no ta maneha. Y bo haya hende pa yuda bo cu esey mi ta imagina. Sí, sí. Mi a haya diferente ayudo di diferente persona cu nan ta mas conocedor di idioma Hulandes pa mi por aplica. E sistema di aplicacion no tabata friendly pa mi djesun aña pasa, pero actualmente mi ta haya e hopi friendly. No pasobra e sistema a Compara, cambia. ok. No, e sistema no a cambia. A cambia e sistema di comprende con e Hulandesnan cu ta duna e cen pa bo proyectonan ta pensa. Y ahora e ta mas facil. 2 aña pasá den Art Talks den Cas di Cultura, mi ta kòrda mi wak bo video. Bo no tabata na Aruba, bo a manda bo presentashon. E tabata un kombersashon segun mi mas tokante fondo, kon pa yega na fondo. Prins Bernhard Cultuurfonds a bin papia, Unoca a bin papia, artistanan, kreativonan a papia kon e proseso tabata pa nan, kon desafiante, kon difísil, kon fásil, dikon sierto reglanan ta asina òf nò. Mi ta kòrda ku ku nos a wak bo video i un rato despues tabata representante di, ami no ta, mi ègt no ta kòrda e e departamento ei, pero e ta un tipo di departamento ku ta un liaison pa pa Union Europeo na Aruba i ku básikamente via e departamento aki por apliká, e ta e ta supos di yuda e lokal, e kreativo òf ora ku tin open calls pa yega na fondo. I e reakshon den sala di Kas di Kultura tabata di sorpresa, pasobra e gran mayoria no tabata sa mes ku ta eksistí un departamento asina. Pero e realisashon tambe di ku a e t'ei, pero kon nos ta bai yega na e fondo einan? Dus ami ta sintiendo desde e tempu ei pa awo ku ta un grupo hopi chikito, mi no ta kulpando e grupo no, ta un grupo hopi chikito tin ku sa kon pa yega na e fondonan ei. I ta un grupo un tiki mas grandi, pero tambe segun mi ku ta chikito ku sa kon pa apliká pa fondonan mas lokal i regional manera Unoca i Prins Bernhard. Kon segun bo nos por nos por sera e gap aki mas i i. Hopi ami ta haya dos, esaki ta un averahe, dos persona pa siman na mi studio ku nan ta bisa bo ta haya tur e fondonan di Europa, kon bo por hasi esei? Bueno, ya, pasobra mi tin un proyekto sólido. Korekto. Sí, pero bo por yuda mi hasi esei? Sigur mi por yuda bo hasi esei. Pero bo ta kobra pa hasi esei tambe, tòg? No, ami ta promé, promé ami tin un filter. I despues di awe e filter ei mi tin ku krea un nobo, pasobra mi ta bai publik'é. Ami ta bisa e persona, bo kier pa mi yuda bo? Sí. Bai bo kas i trese djis un A4 ku bo idea, duidelijk, ku mi por komprendé. Si bo logra e papel ei, mi ta yuda bo hasi e aanvraag. I e persona ta bai ful stimulá, pero ora e ta sinta dilanti su computer, e no por yega e A4 ei. Si e persona no ta bin bek ku e A4 ei ku kontenido di su idea, mi no por yud'é. Pasobra pakiko mi ta bai buska fondo pa un persona ku no por pone den un A4 un idea, kiko ta bai hasi ku un budget di 20.000 euro? Enton Jerry no ta responsabel pa mi yuda un persona ku no por handel un proyekto di e magnitut europeo. Kiko nos, kiko nos tin ku hasi pa personanan asina por yega mas Mi ta serka pensa di ku, mi ta pensa ku pone nan ideanan di e manera korekto riba un e papel? fondonan di e fondonan lokal tin un empowerment ku nan no a wak ainda. I e fondonan lokal por ta e brug perfekto pa esei. Si e fondo lokal ta puntra Elgin o ta puntra Nelson, produsí un proyekto ku por trese plaka pa e fondo. I e rei, bo ta bisa, Fulano bin, bo idea. Fulano bin, bo idea. Fulano bin, bo idea. I tur e ideanan di e hendenan ei bo ta strukturá i e fondo ku t'ei ta beheer e fondo ku ta bin di Europa. Tin mas proyektonan aktivo kanando rònt i Europa ta wak un umbrella di proyektonan ku ta duna e konfiansa ku no tur ta bai pèrdí, sino ku e responsabilidat finansiero i e kalidat di e proyekto ta bai den fragmentonan. I asina bo no ta pone den risiko hopi fondonan ni hopi frustrashon den e sosiedat ku nan no a make eksitosamente. Korekto. So, a mas sinta ku Unoca. I m'a bai ku un proyekto di hasi open calls. I m'a bisa, si boso ta duna 20.000 florin na un proyekto, na mi 20.000 i mi ta partié den sinku. I mi ta duna sinku persona 5000, kuater persona 5000 pa nan produsí un script. I ora ei, ami ta beheer e produkshon di e script. Ora mi tin un script, mi por bai na un producer i bisa, Aruba tin kuater script. Abo kier bin graba nan na Aruba? E pelicula mas kens di Netflix ta 3 miyon florin. So, si nos tin kuater rollen per year na Aruba, esei ta 15 miyon dollar ku e karpinté, e weldedó, e kosinadó, esun ku ta huur auto, esun ku ta huur hotel, esun ku ta huur, tur hende ta haya plaka. Anto belasting ta haya mas plaka di tur hende i ora ei Unoca lo tin mas plaka. So, kiko nan a bisa mi? Esaki ta muchu dip pa nos. So, m'a puntra pa e proyekto bek. Warda, keda. Shownan, esei ta un ehèmpel hopi bibo di kiko ta creative industries. Hopi bibo, loke Nelson a menshoná. Di mas simpel bo no por a splik'é. Dal bai. So, i ora mi a bisa Unoca, boso no ta bai handle? Na mi formalmente. Mi kier un karta ku ta bisa ku m'a tres'é i ku boso no kier e. So, m'a bai Prins Bernhard Cultuurfonds. I m'a bisa Prins Bernhard Cultuurfonds, Ok, Unoca no kier e, pero boso sí, pasobra boso ta duna 25.000 maksimal pa un proyekto kuater biaha pa aña. So, na mi 25.000 i mi ta split den sinku script. So, Nelson bou di su kokodek tin sinku script pa buska un producer di Netflix pa bin Aruba. Bai na Aruba Care Fonds. Esei ta maximal 5000. So, unda e problema ta sentá den otro. Esun ku por destranká e huega di dominó no kier. No kier. Paso si e ta destranká e huego di dominó, e ta perde su micropolitician, ku ta parti e tiki sèn i keda mediocre pa e resto di nos bida, te ora e hubilá, te ora e pensioná, te ora e sali. I esaki ta un problema ku bo ta mirando di dia ku bo a yega, no? Esaki ta e handicap ku mi a wak bira pió i nunka mihó. Pasobra ami no ta papiando di e hendenan ku ta parte di e bestuur di un fondo pa un tempu. Mi ta papiando pa e handicap den kual nan no a siña fo'i di e tempu di eksistensia di e fondo. Pakiko? Mo Mohamed a bisa mi un dia, Bo sa ku nan kier pa bo no kaba bo proyekto? Kon asina, mo? Sí, nan ta duna bo mitat. Bo no por kaba e proyekto. I hore bo tin ku kaba pa bo haya mitat. Pero dor ku bo no por kaba, bo no por haya mitat. Asina mo a wak. I esei el a bisa mi, esei a bisa mi diesinku aña pasá. Djis ku mi no ta lubidá. So, ki mi kier bisa, si hende di Unoca ta wak, ta wak, ta wak lokual ami ta bisa, nan sa di lokual ami ta papiando. Si hende di Prins Bernhard Cultuurfonds ta skuchando mi, nan sa di kiko mi ta papiando. Ami no a bin pa kita sèn, ami a bin pa trese sèn. Pa trese sèn pasobra ami sa ku tin hende na Aruba ku talento pa skirbi, Ami sa ku hende na Aruba tin ideanan fabuloso pa eksplotá nos landscaping, nos industria turístiko, nos multikulturalidat. Semper mi a bisa nos tin kuatro idioma i iso 100 light. Kuatro idioma i? Iso 100. Lus di iso 100. Sí, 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 ok. So si nos tin lus di iso 100, nos por kompetí ku kualkier magazijn de cualkier industria djis cu luz natural. So, si nos tin e luz cu ta e esencia di cualkier produccion audiovisual, dicon nos no ta produciendo script si nos tin hende di tur caminda cu ta papia tur idioma y cu si nan no por actua nan por siña actua. So, Bo lo sigui purba esaki? Bo lo sigui pusha? Bo lo ta mi ta yega un kere, ta mi yega ta un punto kere cu bo cu ta cansa? Wak, ami ta kere ku mi no ta kan, no, no, e ta difísil, nan tin ku mata mi, promé. So, i mi ta pensa ku ora mi ta papia i mi ta basha abou, literalmente, ta paso esaki ta e wake up call ku mi ta duna nan i bisa, bo ta kulpabel di el handicap sosial, kultural di nos industria kreativo i bo ta bai pag'é, bo ta bai pag'é paso, ya, la mentira tiene patas cortas i e tempo No, bo no por kita e tempo. Tempo, tiempo perdido hasta los santos lo lloran. Sí, Mane mi exacto. abuela ta ta bisa. Sí, So, sí, sí. si abo ta den un directiva di un fondo local, scucha mi! Pa bo no haya culpa di el inevolucion cultural cu nos tin awoki. Cu ta sosodiendo pa hopi decada, Nelson. A mi sa. Lastimamente, no? A mi sa, pero, um. Si mi ta keda, si mi ta keda wak e pasado komo un sentido nostálgiko, ami no ta, ami no ta kla pa trese solushonnan. Si ami ta wak e pasado djis komo e enseñansa fundamental pa mi no sigui kometé e mesun erornan, pasobra ami a tende ku Unoca tabata nuebe miyon florin i el a bira nuebe shen mil. El a bira nuebe shen mil. Nuebe miyon ki tempu? Wow! Esei nunka mi a skucha esei. Ami si. I ami a lesa den un dokumento. Wow. Mi no ta kòrda kuantu aña pasá mi a lesa e dokumento, pero e e budget di Unoca tabata nuebe nuebe miyon. Ok. Si, bo tin rason si Den ku a añanan nuebe shen ochenta. mil. Den añanan Ah, ochenta. stikusa, ok. Si. I ora a awe ta nuebe shen mil. So. Segun mi ta hasta menos ku esei. Sí, despues di Covid no, menos, sí. Entonces, um, dikon e fondo a bira menos? Paso na e tempo ei nan no tabata honra e sèn pa proyektonan ku por a marka e diferensia awe. I na e tempo ei si tabata oportuno siña e muchanan. Awor ke nos tin ku siña e adulto. Pa ora e ta e mucha bis'é, Mami, I want to be a creative nomad and Kiko esei ta, mi yu? No, bo tin ku bira un ingeniero. Mami, mi kier bira un ingeniero termonuclear. Pero kiko esei ta, mi yu? Bo ta, bo ta straño, bo ta rar. Bo, bo, bo tin ku stop hunga Fortnite. So, nos, awor aki nos tin ku siña adulto. Pa nos por kibra e jump generacional ku nos tin, e buraco generacional ku nos tin awoki, Nos tin ku siña e adulto pa e por ta kla pa e mucha. Paso nos diskapasidat sosial ta asina, Elgin, ku nos ni sikiera konosé nos yu. So tin biaha e yunan sa mas ku e adultonan over di teknologia, aksesibilidat i kosnan. So, i pakiko? Paso hende no tin tempu pa outodesaroyo. Shona, mi no ta bai un break comercial awe, shete ora y media mi mester a bai break comercial, mi ke djis recorda bo si riba e iniciativa di Oranjestad Aruba Sister Cities Association pa haci Boston nos nos proximo Sister City. Bishita e page, e web page oranjestad dash aruba dot org pa ey riba bo haya e link si bo si bo kier bo ta bishita e pagina tambe di Oranjestad Aruba Sister Cities Association riba Facebook, ey riba tambe bo ta haya e link pa bo pone bo bo Firma digital pa bo tambe por ta parti di e inisiativa aki pa hasi Boston nos Sister City. Aki tambe tin hopi oportunidat pa via e organisashon akinan ku ta ku ta registrá na Merka, nos por tap into grants ku tin na Merka tambe basta nos por hasi interkambionan kultural, interkambionan artístiko, interkambionan edukativo, teknológiko, ekonómiko, you name it, be creative, pero sí mi ta deseá pa bo uni bo mes na e inisiativa aki pa nos por hasi Boston E promé, no, pa nos hasi Oranjestad e promé sister, Caribbean Sister City di Boston i hasi Boston nos di dos Sister City na kaminda pa e doshen añanan di Oranjestad. Nelson, kombersashon hopi interesante, bo a vosiferá un kos, no, un kos no, hopi kos ku ku ami tabata molestiá mi desde mas ku un dékada pasá i i i mi ta haya nice ku ku mi ta wak hopi similaridat na na pensamentonan, na inisiativanan i mi ta atmirá kon vokal bo ta i i ku bo ta bisa e kosnan manera bo ta sinti. Um, bo mesun proyektonan awo. Uh, bo, bo no ta un persona ku a solamente vosiferá opinion, bo no ta un persona ku a solamente kompartí idea, kompartí konosementu, pero bo ta tuma inisiativa tambe. I manera mi a bisa na prinsipio di programa, bo no a keda na Aruba so. Bo a, manera bo a bisa vários bia, bo a biaha, bo a bai hopi caminda y y un di nos tin e video un di e lugarnan cu bo a bay ta Cuba nos tin un video pa nos pasa di un un reportahe cu nan a haci na Cuba di un biahe cu Nelson a haci mi ta kere un biahe cu a impacta bo masha hopi mes nos ta pasa esaki un rato. Tiempo de B12 para vivenciar entre la idea y la experiencia todo el proceso regenerador y vigorizante que acontece hoy en esta Habana de Bienal. Acompáñenme. Compañeros, camaradas, Una vez más, la historia nos ha puesto en tres y dos. Noche de mayo en el Parque de Trillo. Compañero, es mejor morir de pie que vivir de rodillas. Gallo Hueso, muchas gracias y servir como un elemento inspirador para, vamos a ver si eso es verdad, sí es verdad. Se logró la obra con mucha dificultad, con mucho desánimo, pero también con una alegría inmensa de trabajar en La Habana. Eh, le doy gracias al Centro Wilfrido Lam por invitarme y por hacer posible esta mega producción que envolvió 42 personas. Y Cayo Hueso, aquí estoy otra vez por cuando me inviten. Adiós rodando y con el mazo dando. No, la parte cuando se apagó la luz, es verdad, cuando se apagó la luz. Se asustaron. Los refranes que dijeron que están, son buenos. Bueno, a mí me llamó mucho la atención la forma de, para desempeñar la obra, como usaron los piropos y frases cubanas propias de, de la tradición criolla. Éramos pocos y parió Catán. Refranes y frases del habla común del cubano de hoy se conjugan en un guión literario a interpretar como un gran performance, todo un proceso que el artista reconoce como muy gratificante. Ay, espérate un momentico porque creo que me fui del área de cobertura. Ay, no. El proyecto se apropia de este espacio y su gente, desde las artes visuales, la lingüística y la pedagogía. Vamos a ver si es verdad. Proyecto itinerante del artista de Aruba, Nelson González, en los días de Bienal. Nelson, bo a bo a immerse bo mes den den e cultura einan. Con e experiencia aki tabata pa bo? Well, en principio a mi a crea un metodologia di practica artistico y mi a yam'e inburgering como arte y arte como inburgering. Inburgering como e forma legislativo cu ta duna mi como extranhero integra en e civilisacion hulandes y yega na e nacionalidad hulandes. Y esey ta amarra na un sistema di conocimento huridico, cultural, historico, social, tur e aspectonan y ahora ah, bo ta un Dutch citizen, so toma, esaki ta bo nacionalidad, esey ta bo premio, bo graduacion. Y esey mas aye asina retorcido en cierto forma, asina abstracto, pasobra ami mester somete mi mes na un examen caminda yama traha documentarnan pa UNESCO di Aruba. Entonces, Ku ta kaminda mi kere ku bo tambe djis, pero Sí, y ahora mi ta bisa, ok, esaki ta un concepto masha contrario pa locual ta mi experiencia y ami a pensa dikon e ley no ta singular y dikon e ley ta plural. Mi a bisa, ami por singularisa e concepto di ley fo'i di mi practica artistico. Y aynan fo'i di aña 2009 ami a cuminsa conscientemente pa desaroya e metodologia ey. So, ami a pensa cu, ya, mi ta sinti mi mes insola na Aruba, si ami tin cu haci un inburgering, esey ta implica cu mi tin cu bay otro pais pa integra y di biaha mi ta bin cu un knowledge interchange, no unicamente pa mi, sino pa engrandece mi produccion artistico cu ta un seyo Rubiano. Correcto. Y aynan, esey tabata mi exito. Inventa un metodologia di trabou y e metodologia di trabou ey ta asina inmersivo, recursivo, cu locual ta propone ta knowledge interchange. Y esey a mi haci incluso na Venezuela mes, na Corsou, na Republica Dominicana, na Merca, na Sud Korea, many other countries. Awor aki mi no ta, mi no tin e lista duidelijk den mi mente, pero Mi trabou a yega na mas di binti pais y presencialmente mas di diesdos pais como artista Rubiano. So, e infrastructura conceptual ey a duna mi un caminda stret pa mi por no unicamente desaroya mi trabou sino integra cu e otro cultura. So, e proyecto aki, e proyecto aki cubano tabata un ban bisa un inburgering cu a resulta despues di wak su pelicula, su musica, su discografia, su su infrastructura grafico. So e representacion di Aruba na Bienal di Havana aña 2015 a wordo considera un di e proyectonan mas importante pasobra No únicamente pa mi logra e knowledge interchange ei, mi mester a involucra diferente hende, pero si integra diferente especialistanan. So, ami por a traha, por ehempel, cu un flamenco, un cantante di flamenco cu e ta un backup singer de, de Bosé, de el español Miguel, Miguel Bosé, Miguel Bosé. Eh, un rapper de Havana cu a gana Cuba Disco como rapper. Um, y mix mi mes cu actornan di radio, cu ta un cos cu nos no conoce na Aruba. No, Un actor di radio. Kico un actor di radio ta haci? Wel, e ta actua cu su voz. Correcto. So, y era Y esey ta algo cu ainda ta presente na, na Cuba. Radionovela, ta, radionovela ainda ta tuma lugar na Cuba. Wow. So, um, Radio ta un elemento poético di hopi poder social y nos tabata papiando di esey prome cu Sí, pero e profesion di un actor di radio. So, pa mi tabata discovering new things cu mi por add na mi proceso de inburgering, pero tambe na locual ta Nelson su bagahe pa basha den otro contextonan. So, Pedagogia ta e clave di esey y via mi herramientanan pedagogico mi por integra cu diferente sociedad. Na Colombia m'a traha cu e ehercito colombiano. Cuba tabata un experiencia cu tur e profesionnan den industria creativo hasta esunnan cu no ta existi na Aruba o cu nos no ta asido na dje. Na Colombia tabata cu la Armada Colombiana. Nan a duna mi apoyo na Norte Santander. Unda mi por a usa dos tanke di guera y diferente militarnan cu a yuda pa construi un performance. So, Nelson locual ta haci pafo di Aruba e ta un proceso de mediacion y un proceso de knowledge interchange pa construi algo, algo creativo, cu por ta un pelicula, e por ta un obra teatral, e por ta un instalacion di arte, e por ta un pintura, e por ta djis un accion cu ta keda riba papel pa por eherce o practica riba otro paisnan. Ok. Un otro proyecto cu bo a comparti cu mi ta algo cu segun mi durante pandemia bo a crea, ta el Pran Projecten. Sí. Ma esei hopi interesante, di di kon e idea aki? Ki kiko presis e ta i di i di kon e idea aki? El Pran Projecten ta un plataforma de arte kontemporáneo ku ta host artistanan lokal i internashonal. El Pran Projecten tin un lista di artistanan lokal ku nan tin mester curatorial accompaniment, akompañamentu kuratorial. Nan mester Wordo yuda pa nan sa kiko nan kier hasi, kon nan kier hasi, yega na un portafolio, despues di yega un portafolio, yega un produkshon artístiko i despues nan por ta kla pa aplika pa un beka, pa un residensia, pa un eksposishon o pa biaha internashonalmente. El Pran Projecten ta presentá artistanan satellite, ku ta artistanan di rekorido internashonal ku por ta di Aruba o kualkier parti di mundu, ku pa afinidat di el konsepto Pran ta ta parte di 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 e proyecto. So e actividadnan cu el Pran Projecten ta haci ta nos ta publica manuscritonan over di arte y tambe nos ta presenta showrooms. Showrooms cu nan tin ban bisa cu nan ta contene e resultado y experimentacion di artistanan cu mi ta acompaña nan durante tres luna. So el Pran Projecten ta presenta pa aña 12 investigashon artístiko den forma di showroom i nos ta den e promé aña. Aktualmente nos tin komo artista lokal Natusha Cruz i nos tin un artista venezolano ku ta biba na Merka, Erika Ordosgoiti, i nos tin un ganador di Bienal de Venecia dos biaha, esei ta Regina José Galindo. I el konsepto del pran ta proveniente di un idea di lokual ama yama Curaduria malandra. Curaduria. Malandra. Malandra, ok. Sí. E historia di Caribe ta bin for di apropiacion. Aruba tabata un territorio robá, hortá, discutí for di e aborigenenan, for di e yu di tera literalmente. So, nos historia di colonisacion ta bin, ta bin simpel, di Europa a sali un un barco y a yega un pirata akinan. So, e transicion, e transicion den laman a haci e rol social diferente, e razon social diferente. So, na Aruba, nos resultado ta bin for di e apropiacion. So, tambe, locual intrinsicamente e proyecto aki ta encera ta tur e influencianan cu nos, tur e influencianan cu nos tin di pafó como artista. Paso, hasta locual nos ta yama arte arubiano, Arte contemporáneo rubiano no ta rubiano, e ta europeo. Europeo. So, nos ta hortando imaginarionan di Europa, de Europa pa nos por bin ehercé akinan. So, locual Gion a haci ta un operacion malandra. Ta p'esei mi ta yam'é nan como e ta un operacion parásito. El a coge un bachata, haciele, y e ta un artista rubiano ta haci bachata. Anto yo rei locual El malandro ta hasi ta e ta buska e burakunan ku tin pa e por drenta i spar tempu. No warda pa e wordo invitá. Korekto. E Djis mes ta. toma lokual ta di dje. Juist. So, lokual ami ta hasi for di mi práktika kuratorial ta empowered e artistanan pa nan no warda pa nada i pa nan hasi lokual nan mester hasi. Oké. Inkluso. Hasta locual ta anti-arte e ta posibel den e Pran Projecten. Bo a menciona tambe cu bo tin un expo virtual na Londres, na London. Si. Conta mi un tiki mas di esey. Vortic dot ar ta un plataforma cu tambe ta haci un actividad similar na El Pran Projecten. Mi ta kere cu mi pedigree venezolano tambe ta bin na remarca akinan. Amo a wordo invita na South Korea via representantenan di arte como venezolano bibando na Aruba y esaki ta un curator venezolano cu a invita mi pa mi traha over di concepto queer y eigenlijk locual a presenta den Vortic dot ar como exposicion virtual ta un un proyecto di fotografia obranan bidimensional pero cu nan tin un relacion directo over di e dobbel imaginario di sexualidad den religion. So, pa e religionnan afrocaribeño, Changó o Siete Rayos ta un dios varonil, del sexo, de la candela, ta tira lamper cu estrella. So, pero pa e sincretisacion despues di colonisacion el a bira Santa Bárbara. So, y e ta un muher. So, na e momento ey nos no ta, nos no tabata wak gender, nos tabata wak powers. So, basicamente locual ami kier trece dilanti ta cu pa e imaginario africano, Changó ta un santo queer y pa e imaginario catolico, Santa Barbara ta un santo queer. Y nos nos ta papia awoki di binario, no binario, gender, transgender y awoki mi ta sinti cu nos ta den un sistema de derecho unda ami tin cu bisa e generacionnan nobo cu nan tin derecho pa scoge si nan kier un boyfriend of un girlfriend. Pasobra awoki nos ta comprende mas layer di humanidad cu cu nan ta bay mas leu for di e estereotipo. Si mi ta nace cu un pene, esey no kermen cu mi ta un homber. O si ama nace cu un vagina, esey no kermen cu mi ta un muhe. So, mas aya di e aspectonan heteronormativo, falocentrico, y aparte di esey antrosociocultural, y arey ami ta bisa si, nos tin den Caribe un santo queer. Ku ta trasvestí su mes di hòmber o e ta trasvestí su mes di muhé? Di muhé. Awor e por menshoná ku bo a traha dokumentarionan pa UNESCO. Ami unu ku mi a eksperensiá ta unu ku bo a invitá mi pa forma parti di dje basta aña pasá. Mi no ta kòrda kuantu. Sin ta ocho ta dies aña pasá. Sí, mi ta kere ku ta aña 2012. Ok, nuebe aña pasá tokante e e e tradishon di dande riba e isla. Mi ta imaginá ku pa bo ku no a nase kinan i hasi un dokumentario asina lo tabata sumamente interesante pa konosé tur e tipo di ideanan i i i stroomnan ku tabatin ta unda esaki a nase, kiko e ta signifiká, dikon nos tin'é. Kon bo perspektiva di di e tradishon aki ta for di un persona ku no a nase kinan i ku no presisamente a a lanta ku e tradishon einan, pero djei bo ta bin biba kinan i e ta mi ta imaginá di un manera of otro bira parti di bo tradishon tambe. Kon bo perspektiva ta di e tradishon aki? Promé mi ta haya super cute ku bo tin ku pasa e sombré pa bo haya un un gratifikashon. Esei ta papia di e relashon ku arte semper tabata tin komo un sistema apresiativo di ofrenda. I esei tambe ta sigui papia di e divinidat di un artista. Pasobra si nos ta bisa, kiko Dios ta? Dios ta un kreador. Ah, ta un kreador. I kiko un artista ta hasi? E ta krea. So, e konsepto di divinidat i di ofrenda ta intrínsiko den e kultura, den e kultura dandarero. Mi sa ku ta di mala suerte papia di dande promé ku Jesus hor, pero e ta propisio pa nos kibra tur e spilnan ei. I si nos ta wak duidelijk den e lokual e dande ta konstruí, e ta semper pa e nobo, el nobe, no? E tempo nobo, lokual ta pa bin, i e ta papia di futuro. I ora ei, ora mi ta wak kiko ta susedé komo Dande Festival i kiko ta susedé komo Dande Artistic Production beside de Cultura y tradicion ta dos proceso diferente. Dos proceso diferente cu por ta e hendenan, por ta e gobernantenan no ta comprende, pero ban ban explique den den detaye. Y ahora akinan mi ta bisti pechi pedagogo, no? Dande e ta un arte intrinsico cu culturalmente ta crece cu e bida di e hende. Pero si e hendenan ku ta propisiá e enkuentronan di dande no ta krese ku e hendenan, Y ahora nos ta matando el nove. Y ahora nos, nos, nos ta, nos ta, nos ta, nos ta eigenlijk limitando e desaroyo intrínseco cu cultura tin. Si cultura ta bin di cultivo, nos no por decidi e forma cu un mata tin. Djis e mata. Nos a sembra un semilla, si e mata ta sali mancarron, ya, e naturalesa ta asina. Y ahora e crecimiento social tambe ta bay asina. So, e frame cu ta propicia e actividadnan unda dande ta tuma lugar, y ahora esey ta e sistema cu ta crea un efecto invernadero, un efecto, un efecto cera, cu e ta, e ta haci cu e cultura basicamente ta keda chikito, será. Pensando ku nan ta den un grens di tradishon. So, e ta hopi, e ta hopi delikado el konsepto di tradishon basá na kultura. Pues básicamente loke bo ta bisando ta ku si no duna e oportunidat n'esnan ku kier eksperimentá ku ku e músika, ku e melodia òf ku e instrumentashon, e hóbennan eigenlijk, si nos si nos ta deseá por ta pa esaki sigui eksistí pa pa hopi tempu nos tin di duna oportunidat Na esnan mas hoben pa ta liber den nan creacion y nan expresion pa cu e Mi ta kere tradicion cu, aki. mi ta kere cu si nos no ta duna e libertad na e generacion nobo, nos ta involucionando el desaroyo cultural. Esey ta un facto. Awo, si si nos tabata papiando di otro género folklórico, de otro actividad cultural o de otro forma de producción artística ligada na folklore, y ahora ahí, ya, no tabata asina relevante. Correcto. Pero dande en particular ta papia di tur e nobo ku e tempo nobo ta trese. So, mi ta sinti ku ta net e porta ku mester tin menos limitacion pa e desaroyo di su propio. Ok. Promé ku mi bai, pasobra abo tambe mi ke hasi e binti fast questions nan ku mi a hasi mi último invitadonan. Pero mi ta bai hasi un pregunta tokante bo engagement eigenlijk ku e programa aki. Bo a manda hopi pregunta durante vários di e edishonnan. Bo a duna hopi komentario, sea sea riba e live video òf bo ta manda mi e mensahenan via WhatsApp. Anto un di nan ku a resaltá masha hopi mes ta unu ku mi a hasi e minister di Kultura Siman pasá, djaluna, e tabata serka mi. Si akaso tin un plan òf a pensa pa kisas introdusí un sistema akinan, manera ku bo a menshoná ku tin na México, ku e artista ta paga impuesto ku su arte. Bo por splika un tiki mas e kos ei? Pasobra e tabata sumamente interesante pa wak esei. I e minister, by the way, a puntra si bo por Comparti esaki pasobra den e sistema cu tin actualmente eigenlijk algo asina no ta bay, pero el a esey a spike su interes masha hopi mes. E por bay, e por bay despues cu Minister di Cultura cu ta Minister di Finansa scucha mi, e sa cu e por bay, despues di scucha mi. Mi ta sigur, mi ta spera cu el a haya oportunidad pa bay Hulanda y bay na Rijksmuseum y wak tur e obranan di Rembrandt. I ku di su pocket e mester a saka e euronan ku ta kosta pa bai wak. I ora den momento ku el a saka su karchi di Aruba ku florin i paga na euro kuantu esei ta kosta, el a bisa, Pero ya nos tin ku wak Rembrandt pa nos tin kultura. Tur e obranan di Rembrandt a wòrdu tuma en beslag di gobièrnu, inkluyendo su kolekshon di opheto. So, Rembrandt tabata un kolekshonista, e tabata un kurator, e tabata un artista. Mi ta bisa kurator pasobra el a kolekshoná opheto. Korekto. So, den su kolekshon e tabata disidí kiko e ta kolekshoná. Ainan hopi di su plaka a bai. Pero tambe, na e momento ku Rembrandt a wòrdu tumá den beslag pa último biaha, el a djis keda ku un spil ku un frame. Esei tabata tur. I Rembrandt a muri ku su kasá malo, el a, su kasá muri, e tabata malo, un bida hopi dramátiko. I awor ki mi ta puntra despues di kasi sinkoshen aña, kuantu plaka e sistema hulandes a hasi balorando nan obra i nan ticket di museon pa tur e koreano, hapones, oriental, latino, manera ami ku binti aña bai Europa pa wak e obranan? Millones y millones y millones y millones y millones y millones y millones den 500 aña. Awor, mi pregunta ta, nos tin ku warda pa e sistema no diseñá di kual nos a papia bin na e porta ku un papel ku ta bisa bo, In the name of the king. Y nan ta tuma bo den beslag, bo computer e cosnan cu abo tin, pa despues bende den cuatro chulito pa haya e placa. So, ban spar full e sistema ey. Ban siña den historia. Y ban tuma di tur e artistanan cu nan ta califica como artista cu un diploma o cu tanto aña di experiencia, su produccion artistica como parti di belasting. Y ora ey, aki cuarenta aña, aki cincuenta aña, aki sesenta aña, e persona aki a multiplica su capital. Kisas Y den e caso cu si gobierno a tuma e, gobierno ta multiplica su capital. Claro. So, gobierno por bira rico cu nos. Ki dia boso ta bai wak? Please, mi ta sinti un evangélico convenciendo hende cu nan ta bin na mi church di arte y cultura pa nan comprende kico ta investment. Y ora ei, si un persona na su cas tin un flat screen monitor y el a paga 4000 florin p'e, cuanto ta costa despues di un aña? 2000, mil, treshen, si e ta, si e ta bon ainda. Si bo ta paga 4000 pa un pintura di Elvis Lopez, ora Elvis muri, y ora bo tin 20 mil, 30 mil. Y ora e television no ta existi mes, ni e plastic mes ta existi. Y ora ban papia drechi, come on. Nos ta kinan na Aruba, na papiamento. Ami no ta worry si un holandes ta comprende mi of no, pero nan si a comprende. Cu si nan ta kita fo'i artistanan locual nan ta produci, nan ta generando patrimonio. Correcto. Y por ta e obra ey nunca ta wordo bendi, pero e turistanan lo a bin pa laga e cen pa bin wak e obra. So, y ora ey e artista ta un similla cu gobierno no sa con pa plant'e. I ta p'esei mi ta asina poligonal, hasta p'esei mi tin asina un boka grandi, i ta p'esei mi ta para tur kaminda i bis'é, pasobra ami ta loko pa yena e papel di belasting, e formulario mi mes ku un dibuho i bai entreg'é. A teki. A teki. Ata mi pago Wak, di wak kiko impuesto bo ta di. bai hasi ku esei? Bai saka plaka. No, ban wak kiko bo ta bai hasi ku esei. So yere, a minister di kultura, si minister di kultura o kualkier di su trahador ta wak mi, no gaña. E sa di mi proyecto pasobra m'a pone su dilanti. E proyecto di di impuesto? A m'a sinta cune y m'a explique cuanto J Balvin a gana cu Gion y cuanto Gion no a gana despues di el hit Machica. Ok. Y ora si gobierno tabata J Balvin, nan lo a yena locual AZV tin mester. Y esey e sa foi di diesun di di diesun di september tres aña pasa. 2018. Así que, Minister di Cultura, 565 2041. Yama. Mi te Bo tin mand'é mi bo WhatsApp. numero. So. Ah, tin bo WhatsApp? Tin mi WhatsApp. Ok, nos sigur. bai, nos bai Y follow Ruby up. Eckmeyer y tur di Pa tur. papia cu Nelson. So, no, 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 no gana. Ama pone riba e mesa. Y el a bisa, bo ta kere cu e departamento di finanza por wak esey? Laga nan yama mi. Nunca nan a yama mi. Nunca. Ok. Nos tin cu bai zwak So, nan a yama bo. Ni sikiera, Pa bo- pa bo ni sikiera papia e cu pari- formula, es que FJ, ni sikiera, paso ama yega na un punto caminda mi ta racista politico. Pakico? Nan ta dura cuater aña y mi no sa cuanto mi ta bay dura. Yeah. Nan tin un fecha pa sali y ami tin un fecha pa muri. Sí. Pero e fecha di nan ta conoci, e fecha di mi no. No ta conoci. Enton yari mi ta keda riba lo fortuito y riba locual e medionan cu ta documenta locual Nelson ta bisa, ta lag'e aynan. So, si nan no ta serio, Na e ora ku nan ta lanta e telefon pa papia ku Nelson, no yama mi. Mi por keda den mi margen, mi por biba di Mondriaan Fonds, mi por biba bagging Unoca of mi ta kambia di pais. So, e problema no ta pa Nelson, e problema ta ke dia lokual Nelson ta proponé ta sirbi pa benefisio di nos tur. Ja. I ta wòrdu tuma na serio tambe. Sí. Ja. Ok, Nelson. Próximo 20 preguntanan. Oh. Fast questions i fast answers. Si bo por a traha un t-shirt pa kana rònt kuné, kiko lo ta e teksto òf slogan riba e t-shirt? Arte ta bida. Ok. Si bo por a duna bo bida un título, ki título e lo ta? Nelson. Dia bo muri, unda bo ta deseá pa bo restonan ta? E den un kòfer na mi kas. Na bo kas? Sí. Sí? Ok. Como un art piece. Echt un artista. Ki ta bo plato crioyo local favorito? Cabrito. Oh. Bo plato internacional favorito? Sushi. Ok. Si bo por a scoge un dia den bo bida pa experiencia di nobo, cua dia esaki lo ta? Dia cu mi nace. Ok. Uh, si bo por a lunch cu un personahe historico, cua persona esaki lo ta? El a muri. Ken? Egon Schiele, un di mi artistanan favorito. Ok. Sí. Kiko ta bo speransa pa futuro? Ku mi yunan por biba den un pais segur. Ok. Si bin un guera den region, bo lo skohe pa defende Aruba? Eh, mi ta spera ku no ta na Merka, ku no ta ku Merka, paso nos tin un sister city kaba i nan no ta bombardea nos. Next! Bo tin un fobia di algo? De nada. Ok. Ah, kua bo ta prefera di skucha di dje, bo kurason of bo mente? Mi kurason. Ok. Bo a gana un mion florin den loteria. Na kiko bo lo gasta e plaka aki? Mi no lo a gast'é. Mi lo a gewoon save i biba di e 5000 ku nan ta duna mi di kada bes. Mustache? Bo por lag'é. Ok. Ki konseho bo lo duna e Nelson di dieseis aña? Studia mas. Sí? Sí. Ok. Kiko ta duna bo miedo? E no garantia di algo. Kiko ta duna bo rabia? E e politiconan di Aruba. Tur. Si bo por a scoge un superpower, ki poder bo lo a scoge? E human bender. Dobla humano. Pone nan puntra perdon, si. Ok. Pa tur cos cu nan a haci. Kico ta e miho conseho cu un persona a yega di duna bo? E mi ruman, el a bisa mi, Bai skol, no keda kas. I ami a bis'é, Ki bo ta bisa mi pa mi bai skol si bo no kaba skol? I el a kontestá mi, Ke bo ta wòri, ken ta duna bo e konseho si ta sirbi bo tum'é? I esei tabata mi enseñansa mas grandi di mi bida. Si ke, Erika, te amo. Si bo mester a skohe un otro karera profeshonal, kua karera lo ta? Un tékniko dental. Sí? Sí. Ok. Kiko ta e tradishon lokal ku mas bo ta gusta? E e ham di Pasku. I kiko ta e tradishon venezolano ku mas bo ta gusta? E e arepa mainta. Ok. Interesting. Nelson, hopi danki pa tabata den e programa aki. Nos por conversa te nueve ora eigenlijk. Sí. Sí, ta pa nos tin hopi tópico. Kiko ta e último mensahe ku bo ta desea di duna na tur esnan ku ta mirando? No wak e promé layer di Nelson, di lokual e ta bisa, sino di kiko e ta bisa. E institushonnan kultural nan mester komprendé ku nos no ta begging, nos ta nan nan ta invirtiendo den nos. Tambe mi tin ku bisa bo danki pasobra abo ta generá un kambio. Bo ta duna un stage pa hende manera ami òf komo minister president por bin hustifiká nan akshonnan. Ami ta bin hustifiká kiko mi ta pensa i kiko mi ta bisa. So, i si hende ta wak, ami ta un persona mas aksesibel na Aruba. Hopi ta hopi hende ta walk in na mi studio pa bebe kòfi òf nan ta yama mi na telefon pasobra nan tin problema. So, hende por por sinti free pa hasi esei tambe. Mi ke desea bo hopi éxito Nelson, hopi forsa, hopi pasenshi, hopi kreatividat pa bo sigui hasi loke bo ta stima hasi i i mi kier wak bo sigui triunfa ku tur bo proyektonan i ohala hopi di eigenlijk tur bo ideanan ku bo a menshona awe ohala nan por kristalisa i i mi mi ta atmira di wak ku ku bo ta open bo ta habri pa pa Comparti conocemento, pa comparti experiencia y pa yuda otro creativonan tambe supera den loke nan ta haci. Pues hopi exito y mi ta spera cu den den un dje proximo edicionnan nos por nos por conversa atrobe di e proximo proyectonan cu boso ta haciendo. Mahira lubida, sorry. Oh. For di e prome programa mi ta wak cu e setting no a cambia y esaki no ta un regalo. Esaki ta un komodato ku mi ta trese komo artista pa kontribuí den bo stage. Dia ku bo stòp e programa, bo tin òf ku paga mi e obra o yama mi pa mi bin busk'é bèk. Pero sí, mi ta mi tambe kier bisa tur e artistanan, kualkier persona ku por kier bin trese algo, produsí pa nan, ku por kontribuí pa bo stage, no pa bo kas, Nice. nan tin ku hasié. So. Hey, thank you man. I love the idea. Hopi danki. Ta kumpré fe bo. Ta importante pa pa ah, duna duna support. Ok, aki no por wak bon. Kiko e obra aki ta representa pa bo by the way? Um, eh, esaki ta un pida de la Capilla Sistina de un buki de litografia di, di eh, Da Vinci. So, dor ku Da Vinci tabata konosí pa praktiká diseccion korporal, ku tabata ilegal Sí. den e tempo di Da Vinci. So, a mas hasi ku e buki un diseccion di su Obranan so collage ta disecciona pidanan y locual a hasi ta disecciona e curpanan di Michelangelo pa crea un collage nobo. Alright. Well, hopi danki pa trece esaki pa e TV set. Mi ta aprecia hopi. Y un biaha mas danki pa tabata parti di programa di Un awe. placer pa mi, Na Edwin. abo cu ta mirando, hopi danki pa acompaña nos durante e rato aki, un rato hopi interesante. Mi ta spera cu bo por a siña algo, bo por a wordo motiva, bo por a wordo inspira. Si bo ta un ser creativo, sigur bo sa cu Nelson ta un persona cu bo por acerca pa comparti bo ideanan y cu tambe e por yuda bo cu idea of cu cualkier cos pa bo tambe por supera y yega na excelencia den tur loke bo ta haci. Hopi danki na boso tur pa e e sintonia di awe. Na esnan cu a manda mi message puntrando mi di e concierto di mañan anochi, segun mi ta dos lugar so a resta. Dus djis manda mi mensahe atrobe, mi lo percura pa bo experiencia esaki den mi cas, den nos hogar akinan. Chris Cross hunto cu mi lo presenta un otro concierto romantico di baladas tres ora largo, bebida, snacks. E ta basicamente un fundraising pa Go Cultura Foundation. Feliz anochi, tur cos bon, drumi dushi mas laat y nos ta topa na un proximo ocasion. Take care, tur cos bon.